Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Majid Hamdan deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Berita keterubah, Tuai Megai Menua TYT yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Doktor Wan Junaidi Wan Tuanku Jaafar udah nerima penemuai basa ari Komiti Pengatur Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran Negeri Sarawak di Astana Negeri Sarawak hari Lima. Komiti nya datai betuai ke Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Naka nya iya madah tuju penuai basa nya dikena nerangka pengawa ngatur Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran renggat Negeri Sarawak ke 63 lalu ngelaluka penatai Tun Doktor Wan Junaidi mai pengawa nya ila. Tujuan kita membuat kunjungan kepada Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri pada hari ini ialah untuk menyebut Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri serta lagi Tok Puan ya. Untuk majlis persembahan peringkat negeri yang akan diadakan di Limbang. Yang dipusatkan di Limbang ya. Jadi kita menjemput Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri untuk acara pada 9 hari bulan. Di samping itu, pelbagai program juga ya, telah pun diatur dan akan dilaksanakan bermula daripada 6 hari bulan. Bermacam-macam program sampai nak acara menanam pokok pun ada, untuk masak-masak pun ada. Pengawalnya diatur berengkah 6 ngagai 9 Mac tu, ilak bak Dewan Suara Limbang, lalu Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg diperbasa menjadi ke pengawalnya kena ke 6 Mac. Berita nangkanya Perintah Besar hingga Perintah Sarawak saum penemu enggau juluk ati dekat negap ke agi kerjasama bak pengawal bertanam bertupi ngena teknologi. Menteri Bertanam Bertupi enggau Jamin Pemakai Datuk Seri Muhammad Sabu Mada tuju ya endang dekat nambah ke agi hasil serta nentu ke menua endak suntuk pemakai. Ku ia Perintah Besar enggau Perintah Sarawak bersetuju senentang penemu berkaul pengelikun pemakai tiknya di tanggung pengawak semua lalu dekat bekerjasama alai Sarawak Ransing dekatnya di menua ekspor beras endak lama lagi. Ini kesungguhan kerajaan negeri Sarawak di bawah Kementerian Pertanian, Kementerian Pertanian Sarawak dan juga dengan kerjasama federal kita akan berganding bahu untuk menjayakan terutama sekali padi, lain-lain itu ternakan, ikan, ayam itu normal lah, benar. Tetapi padi azam Kerajaan Sarawak khasnya Premier begitu tinggi sekali dengan hujah-hujah yang diberi, bukan kita kata satu angan-angan, hujah-hujah yang diberi tadi yang meyakinkan kita bahawa Sarawak betul-betul akan menjadi jelapang padi kedua selepas Kedah. Ia madah bunyinya maya berandau dengan media udah ngatur penemuai bahasa bagi Datuk Patinggi Abang Zohari di Wisma Bapa Malaysia di Kuching hari 5. Belak datai mainnya Menteri Industri Pemakai, Komoditi hingga Pemansang Kandang Menua, Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Sapi Menteri KPKM, Datuk Arthur Joseph Kurup, Sapi Menteri Bertanam Bertupi Moden hingga Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, dan Datuk Martin Ben serta Chairman Agensi Pemasang Seri Aman Sakda, Datuk Seri Rohani Abdul Karim. Nangkanya Premier Sarawak megabisi menerima penemuai bahasa ari Telekom Malaysia TM. Tidak nyau ke Yayasan TM, ngagai Yayasan Sarawak kena nyau bantu pelajar Future Leaders sepenyampau RM500,000. Udahnya Pustaka Negeri Sarawak bertuai ke Chairman Komuniti Pengatur Datuk Dr. Abang Abdul Rauf Abang Zain berabisik ngatur penemuai bahasa ngagai Premier Sarawak. Berita udah tu, rakyat pupu bangsa ngau jalai pengarap di Sarawak ditangkan ngambil ke majak nyukong. Pegai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg mai pemansang ngagai negeri tu. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas Mada, Datuk Patinggi Abang Zohari berguna ke sukong engau kerjasama ari semua. Dikena nentu ke pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 muju dipenyadi ke. Let us continue to rally strongly behind our Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Abdul Rahman Zohari Tun Openg. Yang Amat Berhormat Premier needs all our support and cooperation as Sarawak embark on a very challenging journey in pursuing the objective of the post-COVID-19 development strategy 2030 for us to become a developed region by 2030. Iya jaku munyi nya beserimbai Taun Baru China 2024. Datuk Amar Douglas uga bela ngarap ke taun tu deka ngering ke agi pemeras nempa Sarawak jadi lebih agi inklusif, lantang, beserakup sereta tegap. Ku iya Taun Baru China ngelai pengelantang ulah bebasa sereta rindu ke pangan diri pupuk raban bansa di Sarawak. Iya mega ngarap ke taun baru tu mai pengelantang, penegap sereta pemansang ngagai negeri Sarawak. May the new year bless us all with health, happiness, unity and prosperity. Let us work together with renewed vigor to make Sarawak a beacon of peace, stability and prosperity and progress. Happy Chinese New Year. Gong Xi Fa Cai, Xin Nian Kuai Le. Nangkanya Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian pada ke pengerami Tahun Baru China 2024 tu mai reti ke besai nempa Sarawak. Ku iya tahun tu besar reti lebih agi bak pengawak ngadu sempekat Malaysia MA63, autonomi pelajar, autonomi pengerai, enggau kuasa gadung udi dikena baru ti mai Sarawak majak nyingkang mansang. Ia madah rakyat Sarawak patut berserakup serta landik ngambil ke nama-nama perkara ke mana berpun hari tahun naga Tok Magang. Ia berjaku munyinya berserimbai Tahun Baru China 2024. Berita udah tu di Kapit, penyulur pelajar nembiak sekolah patut sebelah enggau pemanah, ulah serta pemujur bak kurikulum. Sapit Menteri Ba Upis Premier Sarawak Undang Enggau Adat Bumi Putra ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Goram, Datuk Jefferson Jamit Unyat madah perkaranya berguna benar ngagai pemansang moden mensia menua. Ia berjaku munyinya maya pengerami appreciation SK Nanga Terusa Empai Lama tu tadi. Mainnya ia mega madah ke diri berasai temegah hati medak penyulut nembiak SK Nanga Terusa bak pengawal lumba alai bisi sekedar ari sida dipilih nampung pelajar ngagai sekolah lumba. Dikena ngelai sukung ngagai sekolahnya, ia mega bisi merit belanja. Gerumpung apa indai hingga pengajar PIBG SK Nanga Terusa dikena ngatur program sekolah. Berita di Miri, Penegak Penyerakup Enggau Pengelantang Rakyat Pupu Bangsa di Negeri Miri mengkang serta majak terbantai ninting maya ari besai. Adun Pujut ke mega Datuk Bandar Miri Adam Yusuf Sang madah pengerami Tahun Baru Cina di Miri. Bukan semina disambut bangsa Cina aja, tembelak dirami semua bangsa. Ambil ke banding bakal bak pengawak ngatur Bazar Gongsi Miri 2024. And this year we have 330 stalls. This is the biggest ever. And the happy thing to note is, as I mentioned, all the other races also joining in the celebration. So 40% of the stalls were taken up by our Bumi brothers and sisters. So this is Sarawak, this is Miri. Ia berjakut munyinya maya pengawak nyuak ke pemberi ari projek Mi Menua Pesisi MRP Pujut Empai Lama tu tadi. Ia mayanya megak ngelalau rakyat pupu bangsa enggau mayu jalai pengarap di Miri ngambil ke semampai ngentan ke pemanah kaul enggau pangan diri. Bab pengawalnya 21 titik gerempung ukai di kuasa perintah NGO diberi MRP enggau semua penyampau RM61,000. Bak berita udah tu, seminar sehari lagi Raban Bangsa Tionghoa. Bak selampu menua dekat ngintu Tahun Baru Cina. Di Sarawak lebih lagi di Kuching, sida udah berengkah kisuk berbeli ke barang dikena nyambut hari besainya. Waktu belak dikena bala orang dagang nak ngira bangsa ngelaku ke barang sida. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak Ukas, ngonya bisi ngerandau bala mayuah bertanya ke sida ti dekat nyambut Tahun Baru Cina tahun tu. It's almost done with cleaning up and then buying some raya cloth for our kids lah. I wish that everyone have a happy Chinese New Year, and then I hope that in 2024 for everyone can be in everyone in a rich yeah, get rich together on 2024. Actually, I didn't have many preparation for this New Year because I'm a Form 5 student, so I'm during the SPM exam now. So I use much of my time to learn. So just hoping my family to celebrate this Chinese New Year with happy. Okay, wish to all the Sarawakians happy Chinese New Year. Naka tu dulu berita Siban nama itu bulan aku Majidah Hamdan. Berita ke selagi terpedaan dengan semalaman media UKAS, nekam buat portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. Sebedau ngunjung ke buletin lemai tu, aku ngari ke raban UKAS deka meri selamat Taun Baru Cina ngagai semua ti nyambut hari besai tu. Ngarap ke taun naga meri kitai pengelantang, penegap sereta pemansang kelebih agi ari ke udah-udah. Ke pengunjung kitai enggau tu meda kempen pengelikun jalai alun renggat sitak Mukah ti diatur hari 4 tu tadi. UKAS, hashtag saluran informasi rakyat selamat malam.